jih nyoe. Leumo YouTube. Meunoe na muphom basa leumo. Boh, lé. Nah, makanya leumo hana peugah haba lé. Maka jih han geubi éh binéh ureuëng hana seumayang. Han geubi peugöt rumoh saboh gampông ngon ureuëng hana seumayang. Han geubi duek saboh rumoh ngon ureuëng hana seumayang. Han geubi. Meu-éh hanjeuet. Nyang meunan peugah aneuk kulak gohlom saboh watée hana seumayang. Beuh kueh nyoe bèk kueh lé. Oh, bèk. Iji kan beda hukum khadam dengan hukum seumayang, beda-beda. Beda. Meunyoe khadam lakoe wajéb, seumayang pih wajéb. Teuma tanyoe meunoe masalah lakoe hana seumayang kon urusan tanyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar dam na, bang na seumayang, sabe na tapeugah, that tapeugah bai, pipo yo ma tulèe. Man buta tapeugah teuma, dah. Tapeugah, dah tapeugah, bang na seumayang, bai ka tolong. Meuma ka na peugah lom, oh, ma brat berarti nyan. Berarti dumak ka na deungoe tanyoe leubeh lom berarti. Hai ureuëng peulahé ka na deungoe, berarti tanyoe pun mata siat nyan. Berarti droe teutap peugah. Masalah gobnyan hana seumayang ka hana. Teutap éh ngon lakoe. Maka ban peugah maka leupah miléh. Aku paléng tak éh dak peue lé mat taklik droe teutap ban peugah. Untuk musoh peurumoh lam kama. Peue kah mo deungon malam. Kik goe. Peue sikit ulèe. Peue kah ilham ulèe adé lom. Peue cit. Kik punyueng. Hai peue mo ka malèe ka na peue mampu mo. Peue lé kah. Kik adé. Peue sakét até teungoh malam nyoe peue? Sakét até lagèe. Tajak bak dakwah. Nyang geubi éh binéh ureuëng nak seumayang. Taék beuet sigoe-goe meulasah. Nyang geusurah nyang geubi éh binéh ureuëng nak seumayang. Taék binéh haba nyoe, tabotet dan seumayang. Nyoe buet, hana beugöt. Pane geubi éh binéh ureuëng na seumayang, laknat Allah treuk. Rumoh paleng sombong lam donya nyoe keu rumoh ureuëng na seumayang. Karena dalam seumayang doa tu, berarti droe tantam doa bak Allah. Aweuh lagèe nyoe. Leupah piléh jameun. Bak taharap beulagak muka, beulagak badan, pike na honda na moto. Lôn nikah moto gob. Jak sagai nyang meng-meng, meng-meng, meng-meng sagai keu gob nyang galak. Mata nyoe pih jameun muphom, semua mata ka bayang. Dari jameun ka lheueh trok linto jameun. Teungku na dokter. Bak Boneng tu. Aku pergi kadang hana göt. Dah dam kowe ngon teungku nyang kiban seunang. Geudong imum 'oh maghrib, isya geudong imum suboh geupeugah lom, asa lom, luhur lom, kiban seunang. Setelah Boneng pai dah ingat. Setelah nyan teuseupôt, lheueh seumayang, baca doa, baca Yasin. Alèh nyang baca doa, rhot muka, lôn ilikot gobnyan kiban seunang. Satu sajadah. Kiban seunang. Cocok dah geupeugah, aku jadi imam. Ya, apa nyoe tuléh-tuléh mantong bak HP. Nyang bak HP, abi, umi, abi, umi, suboh that. Peugah malu, sekali lagi manusia. Tak pasah, tak pasah ma aneuk ka peunoh rumoh. Lam jadi aku gawe keu teungku jih kiban seunang, mangat di até-até. Lé seumayang, geudeungoe u likot, geujok jaroe, geucom jaroe gobnyan. Memang mangat até. Teuma bak teungku lôn geucom deuh lôn, walaupun awai trok igoe bai dah ingat. Até keubahagiaan. Kawé ngon abah nyoe, muka sagai tari, ureueng sagai lagak, mayang teukodeh that. Nyoe dak jeuet-jeuet ju, trép-trép keudroe lam kama nyoe. Keupeue lom, keupeue lom. Makanya droeneuh ureueng si inong, inong ka na aneuk gadih, neumak peugah, neupeukawén ngon ureueng nyang meuarah. Nyoe ma. Meunyoe tapiep rukok, tamita nyang na putéh. Meunyoe tapajoh karéng, tamita nyang na iku. Meunyoe gata adék dan nak duek sandeng, mita peundampéng nyang sidroe teungku. Meunan. Jadi meunyoe teungku seunang, bah pih gasien cok jih udeh. Na hareuta na keurôi teuk. Moto jeuet tabloe, hai tabloe tamutang. Hai tabloe cok blang pusat teuk. Tapi ileumèe hana tabloe. Meusidroe neuh kaya neuh that-that, na péng dua boh koper, neujak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, nak bloe ileumèe." Hai tabloe. Nyang keucil ileumèe meuhai. Mita ileumèe. Ya, mana? peureulèe lôn peugah, neupeulara binatang bèk neupeuleueh. Kon le salah tapeuleueh binatang, pertama pajoh that gob, nyang keudua meulanya gob. Pat meulanya gob? Aspal lali pleh hana giléng. Ada demi moto prek, demi Honda prek, nyang buet. Makanya salah, dia memang salah. Alah hai teungku, gampông kamoe ka lumrah lagèe nyan mandum peuleueh. Keujeuet seubeutôi jih nyang na tanaman hana peugöt pageue, nyang peulara binatang wajéb urông. Nyoe nyan tapeugah ureueng gampông paké ju. Nyang ka pula kacang ka peugöt pageue. Leumo lé wét-wét. Nah, keujeuet bèk lé tadrop leumo, tadrop nyan teuikat lam lembu kacang. Bèk neupeuleueh lé binatang, neupajoh that gob, singoh neupajoh hareuem. Keubiri peuleueh, kaméng peuleueh. Cok keubiri peubloe, bloe jakrong, seumayang. 2 buleuen di jakrong meupulèe, sabab keubiri. Allah Akbar. Bèk lé meunan. Makanya pilara binatang boleh asal sép syarat. Nyan mukjizat. Bak Nabi, tuka Nabi Musa. Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, tujoh boh mukjizat Allah geubri keu Nabi Muhammad. Nyang pertama, mukjizat nyang pertama, Aminah mengandung hana rasa sakét. Nyan mukjizat. Beda ngon ureueng syik nyoe. Droeneuh watèe kuceritakan bahwa mengandung, droeneuh pat awai jeuet keu mak, pat awai jeuet keu aneuk. Baroesa jeuet keu mak kan? Pernah neuduek lam kandungan mak kan? Pernah. Maka lôn tanyong ngandung sabab bak droeneuh keunoe hana. Maka jih sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, soe rayeuk deurajat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk deurajat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk deurajat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe rayeuk deurajat mak ngon ayah?" "Abuka." Lhèe goe geuseubut keu mak, sigoe keu ayah. Sabab bak mak lhèe macam, kandong, peulahé, peususu. Bak ayah, lé nyang ka lheueh. Hai dan apakah? Nyan, maka keunoe brat. Aminah ngandong hana rasa sakét, bacut hana sakét. Dan lakèe meu'ah cit, Aminah teungandong hana meuri kandungan. Leupah biasa, hana meuri. Dan Aminah hana hawa sapeue. Nyang na Abdullah geujak nanggroe Madinah, jak mita kurma Madinah. Karena hana geubri kurma Meukah, ka kurma Meukah ka biasa pajoh. Pingin nak geunak bi keu Aminah kurma Madinah. Cuman Allah lain berkehendak. Karena iradana ghairu iradallah, kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Troh Madinah, rupanya Abdullah jatuh sakit. Geunak puwoe boh kurma keu Aminah, ka hana sanggob lé. Geucok boh kurma, geuboh dalam talam, geutôb ngon ija, geutuléh surat bacut. "Ya Aminah, lôn hana lôn woe lé, tajaga si nyak lam kandungan beugöt-göt, seulamat tinggai, seulamat jalan." Rupanya surat untuk perpisahan selamanya. Aminah geupreh-preh Abdullah woe di Madinah, rupanya watèe trok rumoh ka surat siôn kurma meutôb deungon ija. Kiban peue geupeugah malem Aminah, ka keuh terduduklah Aminah di dalam kandungan sidroe Rasulullah. Alheuh nyan, watèe Aminah meungandong hana rasa sakét, dan hana hawa sapeue, sapeue hana. Hana hawa nyoe, hana hawa jih. Beda ngon Aminah tanyoe. Aminah tanyoe uroe hawa. Nyan pih uroe beupoh lhèe malam, thok na ék cunggu. Ata ka geubeudôh ék ka geuban, "Hana mangat abah ku, ka meureuja-reuja babah ku. Pakon hawa kulincah." Ék kulincah poh lhèe. Oh, nyan meuhana bak uroe. Na singoh lahé aneuk meureuja-reuja babah lôn beuh beudôh, beuh salah lôn. Beudôh lakoe jih beurôh phon-phon, beudôh ék cunggu. Poh lhèe ék, poh nam gohlom trok cunggu. Hai bak-bak u ka mumbon ka keuluwa. Bèk neupiôh-piôh kamoe. Sabab kamoe bibi pupuk sabab sayang bak keudroe. Biasa aneuk phon. Kadang-kadang tujoh pane na le lahé bri, wa ka lahé, ka lahé deh. Ha? Nyang meunyoe aneuk phon mueng lom, peuéh ulèe-ulèe dara barô lalu mueng. Klik weueh lom. Watèe ka na aneuk meutujoh keu baru nyang teumô that. Bèk sayang. Alheuh nyan Aminah meungandong hana rasa sakét. Geutanyoe taduek lam kandungan mak, padum buleuen taduek? Sikureueng kan? Watèe taduek lam kandongan mak, padum buleuen sikureueng? 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. 30. Watèe seumeunjak mani, geukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat lôn, tacok tanoh bacut taboh dalam mani kam ayah." Maka geucok tanoh lé malaikat, geuboh dalam mani kam ayah. Terpancarlah di dalam kandungan mak selama 40 uroe, belum berbentuk darah. Nyang keujeuet teuntang toh tanoh geucok inan kubu teuh meuninggai. Keujeuet kon bak teumpat lahé dan inan kubu. Lagèe Nabi lahé di Mekah, wafeuet Madinah. Geutanyoe meunan cit kadang lahé gampông nyoe, gohlom teuntèe kuburan inoe, pat nyang geucok tanoh. Oh, hana ko, inoe-inoe ka na ucok-ucok ko. Ka lôn seuria ni, bak lawah, bak lôn ulông. Barangkapat jih neuglo. Meunyoe memang tanoh droeneuh kon inoe, barangkapat kon inoe untuk kubu. Pat cit, engkau ha tuho. Singoh teumaté ureueng tuho. Karena kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Seumpama meunoe, habéh ceuramah nak jak u Banda. Ka lheueh neutelepon moto dari Bunoe Seupôt bahwa teuk poh 12 ka jemput lôn u rumoh habéh ceuramah. Ya. Ka lheueh na bajèe-bajèe lam dah limong boh, limong pasang ka na éh bak cucoe Banda. Memang beutôi, trok moto jak keunoe, jak cok rot, peuék lam moto imè ju. Trok keudeh teupin raya, mupok leumo. Meubalek moto lam, tron patah jaroe. Alia muka ka keunong kaca, tron koma. Gohlom titek, nyoe ka titek bak lawah. Baru koma, dia hana sadar. Icok di ambulan, ipuplueng keudeh Medan. Hana bandai mi Medan. Troh Medan, bak rumoh sakét Adam Malik, 3 uroe baru sadar. Dia sadar baru kheun, ka trok lôn u Banda. Nyoe Medan nyoe kon Banda. Peubuet lôn Medan lôn kujak u Banda. Memang keinginan droeneuh Banda, tapi lam iradah Allah droeneuh Medan. Nyang keujeuet hana talawan, iradatna ghairu iradatullah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Makajih nyang muda-muda beusadar. Bèk jok ju bloe cien, bloe rok, bloe jilbab, jok baju wathon ka jok-jok, ibeudôh awak laén, plak ilakèe, teungiek-ngiek lah mereka itu. Nyang meunyoe di WA saboh teungoh malam, "Abang, adik lapar." Lapar bulat abang keudeh u keudè, udeng-adeng ka bloe bu gureng. Poh 3 ka bloe bu gureng keu adek, keu ayang. Woe lam ujeuen, troh keunoe gampông abang bulut lagèe tikoh keunoe ujeuen. Nyang meunyoe gob lakèe, aci meunyoe lakèe lé mak deungon malam. Oh, keu gam, ka bloe bu gureng. Kan nyan éh keudeh droe nyan. Apa poh 2 bu gureng, teungoh ka mangen. Na éh lé, sam ka bu gureng teungoh malam, hana lé ureueng jak, nyoe ka itu keudeh. Na éh lé teungoh. Nyan, nyoe ma lakèe. Aci mi lakèe lé jih. Abang adik lapor. Abang, adik hawa martabak. Bulat abang nak bloe martabak. Demi keu adik. Dan ingat keu iradatna ghairu iradatullah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Allah awalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Tanyoe bisa berencana, nyang paké Allah. Meunyoe teuntèe kon ngon jih, beusiap-siap. Bèk teungoh ka teujiplok kuat lé jalan. Maka hati-hati. Nyan, padum pat nyang geucok tanoh, inan kubu udép tinggai. Keujeuet watèe keuneuk meuninggai, wasiat nyang nyoe-nyoe meuteumé bèk yo-yo gob. Nyoe takah keuneuk meuninggai, ka hôi, keunoe gadôh mandum. Peue na mak, mak meuteuratéb, bèk lé mak peugah haba. Aduh, nyoe mandum. Nyoe kuwasiet bak awak kah. Peue na mak, peue na. Nyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn keudeh u Berastagi. Kubuet keudeh jiôh that. Idéh Berastagi leupie bak ipeula boh aneuk. Iji ka meunyoe tan ka seumayang, ho lôn teuculok seuuem. Hana, iji kon wasiat nyang ék ipeubuet lé ureueng tinggai. Bèk meukalon lheueh-lheueh neukheun ju bèk. Nyoe maté-maté lôn. Bèk ka tanom. Ho lôn ba. Nyoe maté-maté lôn, ka tanom rot uneuen rumoh beuh. Rot uneuen rumoh. Rot uneuen rumoh, rumoh gob. Nyan ka maté-maté neutanom rot wie rumoh sama cit. Sama. Sabab jih teuntang teuh neukoh uruek nyan keunan tanoh geucok deuh peujeuet. Nyang keujeuet masalah kuburan bèk nyang meudawa lé keudeh. Bèk sampai paké adék ngon abang gara-gara meurupah kuburan mak. Nyan memang kai peugah keududukan inan, berarti tanoh inan selesai masalah. Ya, mana? Maka jih hana surah perpindahan kuburan, hana, kecuali na padum-padum boh sebab jeuet pinah kuburan. Antara laén ipok ikrueng, pada hari lam krueng tapinah. Ya kan? Hana cerita nyang teuk nyoe tanoh nyoe nyang bagah lagot, bak kuburan mak, bak pinah keudeh likot mo. Hanjeuet. Nyang tapinah putra teuma cuma tulang berulang. Maka jih hana istilah ya pinah-pinah kuburan, tidak. Sayang kuburan, bèk peudong-peudong rumoh di kuburan. Hanjeuet. Karena nyan rumoh ureueng nyang keulhèe nyan. Dan tempat pertama alam arwah, tempat kedua alam rahim, tempat keulhèe donya, tempat keupeuet kuburan. Makanya tempat kuburan bèk macam-macam. Ulôn tanyoe-tanyoe daerah tanyoe ladôm cit na batèe-batèe rayeuk tu kan. Kuburan-kuburan ureueng jameun. Nyan hati-hati nyan. Tanyoe perangkat desa setiap kuburan pageue beulagak, bèk tamong-tamong lé keunan. Bèk tamong-tamong lé, bèk injak-injak. Ureueng bloh-bloh di kuburan leubeh brat daripada taduek di atas bara api neraka. Bèk mayang-mayang kuburan nyan. Maka jeuet nak saweue kubu, bèk neubloh-bloh ateueh kubu. Maksud kubu nyan keu ada ateueh ateueng kupila, meunyoe tanyoe ureueng Aceh keunan keu pateueng kupila. Meunyoe ureueng Meukah hana pateueng kupila, sari ju tanoh, cuma geuduek batèe sigoe bak ulèe bak aki. Meunyoe tanyoe ureueng Aceh na geuboh-boh ateueng, nyang meuri, nyang taturi, doh teumpat pula bayam, doh ureueng maté. Maka geubi geupeumuri, nyang keu bèk bloh-bloh tatanyam, bèk lingke-lingke, bèk duek-duek. Nyan meunan, maka jih kuburan hati-hati lam gampông. Pageue beulagak bèk tamong-tamong. Sabab malaikat nyang catat tanyoe, watèe maté tanyoe, bak lampôh kuburan. Meunyoe mantong udép sajan teucatat, catat geuh, catat hana geuh. Tapi watèe ka maté tanyoe lam lampôh kuburan. Maka jih lampôh kuburan bèk ikat leumo seupang malaikat. Nyan meunan. Boh kai lé. Jadi, Aminah, mak tanyoe meungandong, berarti tanyoe lam kandungan mak 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Nyan secara, inan na dua ilmu. Secara ilmu fikih, ilmu fikah. Bayi nyang gugur di miyueb 4 buleuen. Meuninggai bayi, tapi umu mantong di miyueb 4 buleuen. Nyan tugas mak ngon ayah cok nyang gugur nyan balot tanom. Karena masa gugur di miyueb 4 buleuen. Dua, nyoe huköm ileumèe fikah. Bayi gugur di ateueh 4 buleuen. Boleh saja 5 buleuen, boleh saja 5 buleuen siteungoh gugur bayi nyan. Nyan neucok bayi nyan neupeubuet lhèe macam, neuseumanoe, neupeugafan, neutanom, hana seumayang. Karena meunyoe hana tanda-tanda udép. Nyang peurtama, bayi gugur di miyueb 4 buleuen, neucok, neubalot, neutanom. Nyang keudua, bayi gugur di ateueh 4 buleuen, di bawah 6 buleuen, tapi hana tanda-tanda udép. Nyan keunong huköm lhèe boh, seumanoe, peugafan, tanom, hana seumayang, sabab hana tanda udép. Tiga, bayi gugur di ateueh 4 buleuen. Boleh saja 5, boleh saja 6, boleh saja 7, boleh saja 8. Boleh saja sikureueng. Meuninggai bayi nyan. Nyan keunong huköm sama lagèe huköm ureueng tuha. Seumanoe, peugafan, seumayang, tanom. Nyang keupeuet, darah nyang meucak neutanom leubeh mulia, seandai jih neuboh pun tidak masalah. Nyan secara ileumèe fikah. Dan dalam kandungan pun jiteubiet ilmu tasawuf, ilmu sufi, bak bicara kandungan saat nyoe lom. 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Jadi, rupanya lam kandungan mak tanyoe bertahap-tahap Allah geupeuduek. 40 uroe mani, berupa mani. Diék lom, 40 uroe berupa darah. Diék lom, 40 uroe berupa daging. Baru berbentuk. Untuk mendapatkan ilmu hakikat, payah lalui ilmu syariat. Makanya dalam kandungan kon ka meutahap-tahap. Apalagi tabelajar ilmu, bèk langsung bak hakikat. Keujeuet teuh dua uroe teuk na lagèe nyang akai teuh. Pakon hana seumayang lé? Ka lheueh kuniet. Peue nyang ka lheueh kuniet? Lôn ka trok bak hakikat. Nyan ya teuh dua uroe teuk. Maka jih hati-hati tanyoe nyang muda-muda. Bèk teupeungaroh ileumèe-ileumèe nyang model nyan. Karena asy-syari'atu, al-haqiqatu bila syari'atin batilah. Al-haqiqatu bila syari'atin batilah. Syariat hana hakikat, hakikat hana syariat bateue. Hakikat hana syariat bateue. Asy-syari'atu bila haqiqatin atilah. Ahli nyan hakikat, syariat hana hakikat hampa. Nyang peureulèe dua-dua beuna, beuna syariat baru trok bak hakikat. Hanjeuet langsong ju bak hakikat, tak boleh. Karena hanjeuet tatempuh tanpa syariat. Lagèe contoh berlian lam laôt, hanjeuet tacok berlian tanpa talalui bot, peurahu, sampan. Hanjeuet tacok berlian tanpa talalui beureunang, meulangue. Berarti sampan nyan syariat, meulangue nyan baru dapat berlian hakikat. Contoh laén, santan lam boh u. Nyan santan hakikat. Syariat dah peugöt seuneukreun. Ui, kheun inoe. Ata nyang lagèe kalapan nyang bang geukoh. Geubuliet-buliet buet kalapan culok aki ranoe siblah, siblah, duek bak u. Kamoe kheun seuneukreun. Sama ju deh. Ha. Nyan seuneukreun nyan syariat. U syariat. Koh boh u syariat. Cok u tiep uyueb syariat. Treun puliek syariat. Blah syariat. Ku syariat. Ramah syariat. Santan baru hakikat. Berarti baru meurumpok hakikat jauh. Panyang that teumpat. Bèk teuk hawa santan duek bak u. Hakikat. Nama dalam kan santan, na treun keudroe jom bak u. Dong ju, kan santan treun boh u tulèe. Makanya hati-hati ilmu hakikat. Karena hakikat, tarekat, hakikat, syariat, makrifah. Ha? Ilmu hakikat, tarekat, syariat nyang beuna bak ban lhèe boh nyan hati-hati belajar. Maka jih peurunoe ilmu tauhid keu ureueng kon salah ilmu. Ureueng deungoe takot kon ureueng muphom, meunan teutakot musibah gob. Lagèe tanyoe hana tabeda-beda peulajaran aneuk TK ngon aneuk SMA, hana tabeda-beda. Tamè ju peulajaran bahasa Inggris bak aneuk TK. How are you? Ka iklik. I am fine. Salah mè. Keupeue bahasa Inggris bak aneuk TK? Bahasa Inggris bak SMP, bak SMA. Aneuk TK. Balonku ada lima. Ya, nyang keujeuet meunyoe tauhid reudak tanyoe nyoe mantong TK. Mantong TK reudak tanyoe nyoe. Hana tapeurunoe lhok-lhok that, kutakot ragu. Ragu keu Allah, ragu waham zan musibah. Nyoe sampai teuk ka brat-brat tapeurunoe tauhid, ujong-ujong ka nyan teuk. Ka peugah ini Allah, itu Allah, bulan Allah, ka ini, ka nyan ka musibah. Ya, makanya hati-hati ilmu. Lagèe tanyoe peurunoe ilmu tajwid ureueng, hana tapeusamaa lagèe lidah tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe lagèe nyan bismillah hana sah seumayang. Nyan singoh hana seumayang lé. Jadi, peue nyang hana seumayang lé, teungku jipeugah hana sah, peue seumayang malam. Bèk peuyö goe. Cuma peugah sagai bak ureueng meurunoe. Mi, teungku, nyoe bi, nyoe ba, nyoe sin. Nyoe sin bak ujong lidah, bis, bis, nyoe min. Bismillah, nyoe lam. Nyoe idgham ma ghunnah, nyoe idgham bila ghunnah, nyoe iqlab, nyoe ikhfa. Ha? Nyoe mad wajib, nyoe mad jaiz. Peurunoe tanyan. Watèe tapeurunoe geumuphom, tapi watèe geukheun, tan bak punyueng tanyoe laén, tapi bak peurasaan gobnyan jeuet geuteupeue, nyoe iqlab, paham. Min qab. Nyan muphom ilmu tauhid, tapi watèe geukheun hi bak punyueng tanyoe salah. Ada jikam peureulèe bak punyueng tanyoe. Peureulèe budok geubaca. Maka jih lidah hana sama-sama geupilèe Allah. Ladôm lidah teubai. Ladôm lidah lipéh. Ladôm teubaca Fatihah lagak. Ladôm kureueng lagak. Tapi paham. Maksud tatanyong bang nyan. Ilôn teungku dan dai mung kok. Maksud maté woe peue? Maté woe mat. Padahai alif, padahai alif, padahai harkat, harkat. Muphom. Tapi tindai mum nyang kagak. lagèe nyoe. Ah, geujak beda tabrak gob nang kau. Kecuali geubeuet han tapot dan geudong timong. Minna. Weh, weh. Ah, gong, gong, mah, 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 nyang keu inoe. Meunyoe hana beuet, han jeuet adoe imeum. Ramah gob. Nah, meunan. Boh kai lé. Jadi, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging berbentuk lah. Tapajoh makanan lam kandungan mak, putra. Putra tapajoh. Pane tadi pada. Peue tapajoh? Darah kuto mak. Meunyoe bahasa laén, haid, haid, haid. Tapi tapajoh kon ngon babah. Karena babah lam kandungan mak geutôb lé Allah. Pakon geutôb babah lam kandungan ureueng chik teuh? Karena babah nyoe bèk teupèh deungon makanan hareuem. Hai darah kan hareuem kan? Darah najis kan? Jadi bèk teupèh lidah, bèk teupèh babah ngon najis. Allah peulihara lidah, Allah peulihara babah bèk teupèh ngon najis, karena lidah nyoe, babah nyoe nyang ucap zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Karena lidah nyang ucap-ucap zikir han geuputoe lé Allah ngon najis. Maka lam kandungan geutôb babah, hana geubuka. Ngon peue tapajoh makanan? Ngon taloe pusat. Tatarek, tatarek, tahisab, tahisab. Watèe lahé keunoe u donya, geupeuhah babah karena ka meureumpok makanan haleue. Dan makanan haleue, susu mak. Maka geupeuhah babah, geukoh taloe pusat karena hana lé peureulèe pajoh ngon taloe pusat. Geukoh teuk. Nyang keunan gaséh sayang mak keu aneuk. Meunyoe hana geukoh taloe pusat, tapi nyoe hak ka jeuet keu taloe ayôn. Kamoe woe taloe pusat keu taloe keuieng hon tajak. Tapi mak sayang that keu aneuk geukoh. Hah? Ya, maka soe ék balah jasa aneuk keu mak. Aji meunyoe hana geukoh watèe nyan, dia duek-duek keu lé ngon peue kah nyoe kalot nyoe, aku celok nyoe lé keunoe. Ha? Dia tajak bak khauri pih kadang ka tajak ka lé tusok dulu, dulu pusat luwa. Tapi dum nan gaséh sayang ma geutanyoe. Pakon hana tabalah jasa. Nah, ban nyang keujeuet, lam kandungan mak tapajoh makanan darah kuto mak, haid mak tapajoh. Hana pajoh makanan nyang mewah-mewah. Lahé u donya, peuhah babah, meurumpok makanan haleue susu mak. Among susu mak uroe malam-malam uroe, gaséh sayang keu mak. Aminah mengandung hana sakét, tapi mak tanyoe rasa sakét. Padum buleuen taduek lam kandungan mak, sikureueng buleuen. Nyoe mak kan? Baik lé, na susah tanyoe mengandung aneuk. Na payah peugah. Gaki-gaki ku basai. Keumong gaki-gaki ku teungku, watèe tateugon ilok gaki, jaroe teuh. Aneuk ku peugah teungku, han teungeut, kubleut han jaga. Kiban cara han teungeut, kubleut han jaga. Hana ku peugah. Maka keuhom lagèe nyoe, mudah-mudahan Allah geupeuampon desya lôn. Tapi na meutuléh lam kitab. Ureueng inong nyang peulahé aneuk, saboh lahé sinyak, sigoe geuhapus desya lé Allah. Saboh lahé, sagoe gadôh desya. Saboh lahé, saboh gadôh desya. Mana lahé ka meunam boh? Nam goe ka gadôh desya. Maka jih kok le keulebihan peulahé aneuk. Geupeuampon desya lé Allah lagèe lahé bak mak aneuk. Keujeuet meunyoe ureueng inong paham kitab, hana tamong kabeh. Asa ka rayeuk bacut cukée lé lakoe. Peue jai that desya. Mampu urusan desya kah ngon lôn. Bangai tuleueng beuet han. Nyoe keuh ureueng inong beudôh jak lé rumoh sakét. Asai ka peugah pengumuman. Uroe nyoe na posyandu. Pajak u meunasah. Nyoe ureueng geucukée juga. bah hana tatôb. Teungoh hana geupiléh Musa teuh. Bèk teuma-teuma aneuk cut le-le. Nabi cit geuyue manök beuleu-leu pakon meunyak le umat Muhammad uroe kiamat. Jadi le umat droe keu Nabi teungoh makan beuleu-leu aneuk. Aneuk cut makin le. Ai jih makin le aneuk makin mudah raseuki. Kon yo, kon ipajoh dah tanyoe bèk yo aneuk. Yah dah droe ipajoh. Asai mumek-mek teutap geubri raseuki lé Allah. Ameudeh mah hana teumpat pajoh raseuki leubeh. Leubeh keu haloh tapi lam pusat tanyoe, tiep-tiep ureueng teumajoh ureueng. Asai mumek-mek teutap na raseuki pusat. Iji kamoe nyoe le aneuk na nyang teunang ureueng chik tanyoe le aneuk. Lôn kalon ka teuh geumé u blang, teunang aneuk geunam, geumé Jumat nam, seupri-pri gula uroe-uroe Ahad. Geupeudong ju dah deueng nam treun. Man nam ilam blang. Saboh ateueng, saboh tarek rambu, saboh mé bijèh, saboh tarek naleueng, nyang sidroe ceumacah, nyang sidroe na keubuet. Geutanyoe lak ngon ayah taduek-duek tarangkan tatunyok-tunyok. Nyan tanoh nyan keudeh tarek bak lhok, ateueng nyoe beugöt, rambu beuteupat, bèk lé-lé that boh. Tinggai tunyok-tunyok sagai. Iseuôt lam tuha lam kawan lagèe tanyoe keureuja bak Jepang. Tapi peue nyang ikheun-ikheun, nyoe dak mangat keudroe bak ramé aneuk. Aman keudroe. Alèh nyoe ramé aneuk tasakét. Tasakét di rumoh sakét na. Malam nyoe kakak, malam teungoh abang, malam teungoh adék. Ibagi-bagi jaga tanyoe. Aman teuh. Ipeue lé ramé-ramé, imé lé keudeh bak mot. Geutanyoe lé, lé. Icok lé ié rhah lé kotoran tanyoe, kadang na aneuk nyang kaya, ikheun lé dek ka jaga mak siat, ikirém lé péng. Ibloe lé makanan keu tanyoe. Seunang tanyoe lé aneuk. Inoe memang nyoe mu'ih sabab meuda ubit itu ék rata sagoe. Iplueng keunoe, iplueng keudeh. Ban peugah man sabab deungon aneuk miet, sabab jih aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana hukôm jih, kiban peugah man. Tapi nyang toe-toe ék nyan teungoh nyang peuseunang droeneuh. Nyang toe-toe ék lam rumoh nyang peuseunang droeneuh. Bah inan keudeh uroe nyoe cit dam-dam lhok keudroe teuka kaso uroe. Ipri, kaso, keureutah babah sipeurimbe ka pih cok-cok. Bah binan keudeh, singoh watèe rayeuk jih teungoh sipeurimbe laén ituka hana teurasa. Nyoe kon na sakai cok-cok sempurna, kaya ceting. Jadi, muka boh sinyak hana. Bèk na cuti-cuti jih bah inan keudeh. Aneuk miet tadeuet-deuet jih IQ rendah. Bèk deuet-deuet aneuk miet. Jih kan tapaksa aneuk dengan tidak terpaksa. Taajarkan, tadidik. Nah, meunan. Makanya, tanyoe mak, tanyoe aneuk, takandong aneuk susah geulisah sakét, tapi jasa rayeuk bèk yôh. Buleuen Jumat, ulôn uroe raya idéh woe rumoh lapan, ibu péng 1 juta, saboh 8 juta. Aman. Ya, man. Tapi aneuk nyang nyoe ka aneuk, ladôm aneuk seupah seupeueng kureueng malok, göt teumadeueng tanyoe hai bagoe. Macam. Jadi, gaséh sayang keu mak. Droeneuh na nyang golom-golom kawén peumulia mak, sayang keu mak. Bloe buku nyang na mudah, kan? Perlakukan ibumu seperti raja, perlakukan ayahmu seperti raja, hidupmu seperti raja-raja. Tanyoe nyang lakoe-lakoe nyang ka na peurumoh, gaséh sayang keu mak. Nyang mantong udép mak, gaséh sayang keu mak lakoe-lakoe. Bèk tanyoe asai ka panen di glé, panen di blang, panen bak kantô, panen di panen, bloe lé, bloe peurumoh cien, bloe peurumoh taloe jaroe, taloe takue, subang, bajèe, macam-macam model, silop, macam model. Keu peurumoh. Watèe tapuwoe peurumoh tanyoe sigoe-goe bak rumoh mak, mak geungieng ateueh jaroe peurumoh tanyoe bli lé meuh. Meucien 3 manyam, taloe jaroe 10 manyam, taloe takue paon. Watèe jok kuah bak rumoh mak, rhot lé lam kuah paon jih. Mak seudeh, geupeugah han ureueng tuha weueh geuh. Bak jaroe peurumoh gleueng, blah noe gleueng. Seudeh mak. Bak jaroe cien, peuet neuk, subang mewah. Taloe takue mewah. Nyang cukup menyedihkan bak jaroe mak karèt ikat saka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Nyang kamoe geunteng. Makanya tanyoe lakoe sebenarnya peurumoh barô ban mantong taduri. Padahai nyang peulahé tanyoe jih, nyang kandong tanyoe jih, nyang nyoe lagèe meu'ah ureueng. Kon lôn jak peubandeng-bandeng peurumoh ngon mak, bukan, tapi na tingkat derajat masing-masing. Di kamoe lakoe nyoe tamong neuraka meunyoe mak hana kamoe gaséh sayang. Keujadian bak Alqamah. Alqamah udeb masa deungon Nabi. Tapi han teusuet nyawöng Alqamah, kareuna hana woe uroe raya bak mak. Jadi até mak weueh, pakon hana woe, kadang bak peutimang peurumoh. Sabab peurumoh lakée jak jalan-jalan. Beuleuhak én. Keujeuet ureueng inong meunyoe udeb bandeng-bandeng ngon gob, seumeu masa han seunang. Ka duek bandeng-bandeng. Biasa na peurumoh lheueh nikah, ngon linto, seupôt-seupôt duek keu rumoh. Teungoh duek-duek bak teurah rumoh, lewat bak jalan. Jih pih ban lheueh nikah mantong jak ngon lakoe. Duek singlet, bajée mantong bajée peunganten, duek jaroe. Jak ngon Nmax lewat dikeue rumoh jih. Watée lewat cukéh lakoe, neueu gob, neueu gob, neueu gob. Ngon teupeu nyang maén ngon lakoe. Man teunang tadi. Ai kalon di tetangga romantis gitu. Ngon lakoe duek di rumoh ratu, ah, talakoe. Ka keu lakoe. Di lakoe nyan kon hana ijak, hana lé péng, ka abéh jok jeulamé keu jih. Honda ipeubloe, bloe sinetron jih. Maka jih lakoe hana pat jak lé. Watée woe malam phon neubi Honda ayah, Honda ayah. Ayah jak u glé hana lé Honda. Na Honda geubah rumoh lé ayah. Honda saboh macam lagée daur teuk. Ada gah ukeue likot ayah. Dapuwoe bak dara barô hampah. Aku hana jak-jak sahoe duek rumoh. Adi dara barô kheun keu lakoe, sabab udeb bandeng-bandeng gadoh kalon gob. Nyang bak jalan nyan pih jeuet, teuka trok bak sumui cukéh jih peurumoh. Na ka geugob. Iduek keudeh rumoh ngon lakoe. Ka lagée kah di seupôt, ka lagée wék, ka lagée simpung dah jalan. Ijih peugah gét atai rumoh, yai rumoh peugah gét bak jalan. Nyang beutôi nyang toh nyan. Makanya udeb bandeng-bandeng han teunang tanyoe. Lagée na ju meunan na ju. Oh na, alhamdulillah, hana, hana. Nyan mana makanya ureueng inong bék weueh na. Kamoe peulakukan mak nomor satu dan nomor dua. Bahkan kamoe teumakot that-that teuka durhaka ngon mak hana meucinta. Tapi meunyoe droeneuh meutuwah mulia gét na, neupeuingat kamoe watée tuwoe-tuwoe. Bang, droeneuh ka lheueh kirém péng keu mak. Dan ingat keu mak lé. Bék keunoe rumoh sabe-sabe, keunoe rumoh puwoe rambeu, puwoe udeueng panamé, puwoe nyoe, puwoe jih. Mak i rumoh di peue pajoh nan dan dayang. Nyoe keunoe rumoh tumpok ju. Kadang mak di peue pajoh, kadang cingkeum mesin, kadang kareh, kadang kli. Jadi lakoe meutamah cinta laju droeneuh. Nah, nyoe kon. Sang lawét nyoe hana woe lé eungkot, sang ka woe keudeh. Nyan bah. Nyan ka peugah-peugah rimong. Bék meunan. Mak kamoe mak droeneuh, nyoe kan? Ayah kamoe ayah droeneuh. Mak droeneuh mak kamoe, ayah droeneuh ayah kamoe. Beusama tapeulakukan. Ya, meunan na ureueng syiek teuh. Han tamong syeuruga durhaka ngon ureueng syiek. Han teusuet nyawöng durhaka ngon ureueng syiek. Han jeuet taucab dua kalimat syahadat durhaka ngon ureueng syiek teuh. Tasayang keu ureueng syiek. Keujak abang-abang sayang keu mak, sayang keu ayah. Ya, sampai lam kitab kutuléh lom, "Al-qiblatu khamsah." Peurmula cum-cum itu limong. Trok bak com kutuléh limong, bék salah com. Nyang meurumpok tembok, tembok pih com. Nyang peurtama com rahmat, com aneuk. Nyang com-com aneuk, nyang com rahmat mandum, aneuk-aneuk 2 thon. Cok lé sinyak com, nyang com rahmat. Malah geupeugah com lam kitab sigoe com 70. 70. 70. Kok le rahmat. Tapi nyang le rahmat ureueng inong, keu sinyak sabe bak droeneuh. Kamoe agam hana, sabab aneuk bak droeneuh. Leubeh laén na makot, kamoe com sigoe, bak peureulée keu 70. Ada kamoe com iklik, peugah iklik ka misé geukawat kreueh. Ah, memang peulara kumieh hukôm meukrôh, peulara janggôt nyang sunat. Peulara kumieh meukrôh, peulara janggôt sunat. Maka jih janggôt beulagak, dari janggôt. Beuna jih beujambang-jambang meubék ôk, teukeudi taék malam aneuk miet deh geuh duriah ngon mak ai. Bék deh geuh mama, mama yah keu nyoe kon ma keu nyoe. Watée geuh muka lôn mandua hana meuri. Geujak beumagam bacut, magam, watée mak keu nyoe ayah. Nah, Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansirah. Kon hadih nyang bék na apai. Beurmula ureueng agam hana kumieh lagée kuah tan sira, ada beugeu bacut. Beumagam bacut. Ya, nyang keujeuet ya agam-agam peuhinong watée maté hana lé lam kubu. Karena ya agam-agam peurupa droe keu inong peugah droe keu bencong. Nyan watée maté dak geutanom hana lé lam kubu. Geucok lé malaikat, geupeurupa droe geukleueng, geupeupo lam kaum Nabi Lut. Meunyoe nyang inong peuhiet droe agam, pih sama cit. Geucok lé malaikat, geupeurupa droe geukleueng, geupeuduek lam kaum Nabi Lut. Nyang keujeuet meunyoe na aneuk muda, aneuk muda nyang peuhiet-peuhiet bencong lam gampông, nyan cok mé bak kantô Koramil. Watèe awak Koramil jipeugah latihan beungoh, peutamong jih. Siap gerak. Nyang bagah ubah. Siap gerak. Ka idong jih. Siap gerak. Nyan sang meumong blah beungoh ipeulatihan lé awak Koramil puléh. Puléh, insya Allah. Nyoe abang-abang tugaih pemuda lam gampông. Amat lé, malée gampông-gampông lagèe nyan. Aneuk cok neubu geudeh-geudeh, aneuk jeuet keupeue. Ya inong-inong pih lagèe nyan, bèk pih-pih droe agam. Bèk sôk luweue keutat, bajèe keutat, wét-wét bak jalan. Kamoe agam galak meukalon miliki hana galak. Meukalon galak, meucuci-cuci mata keudroe, meuliek-liek lagèe apa. Seunang kamoe. Piron sayang, neuraka pajoh. Maka jih nyang inong-inong leubeh lagak pakai pakaian nyang syar'i. Kan ka le bajèe-bajèe gamis, rok-rok pakai. Walau shalla, walau hajja, walau sadaqata, walau shama, walau ureueng chik salat, ureueng chik puasa, ureueng chik haji, ureueng chik jak umrah. Tapi aneuk jisôk bajèe keutat, aneuk sôk seuluweue keutat. Ureueng chik nyoe geupeuhareuem tamong syeuruga Allah, kareuna geucab ureueng dayus. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban dayus nyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Dayus ureueng chik biarkan aneuk dalam maksiat. Suami biarkan istri lam maksiat, nyan geucab dayus." Maka adik-adik nyang dara-dara sayang mak, sayang ayah. Ka han ék tajok péng, minimal jaga pakaian. Ya, meunan. Aminah meungandong hana rasa sakét. Nyang keudua, Aminah watèe neupeulahé Nabi hana bersimbah darah. Beda ngon mak tanyoe kan, meulabu darah aneuk bayi. Tapi Nabi hana, mak. Tu Nabi. Kering, kering Nabi. Alheuh nyang keulhèe, Nabi watèe lahé teusungkur meusujud. Meusujud Nabi, alheuh nyan geutangah Nabi u langèt, meucahaya langèt. Nyoe Nabi meucilak tari. Bak babah Nabi teubiet, "Ummati, ummati, ummati." Keujeuet meunyoe meutamah galak keu Nabi, keuneuk baca Lam Yahtalim. Nonton baca Lam Yahtalim. Hanjeuet bahasa Arab, bahasa makna. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumungub Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nabi teugeujak lam kawan, maksud Nabi geujak ngon ureueng 2 meter. Panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureueng 1 meter 70. Panyang Nabi sipaleuet. Nyan Nabi. Beurangkasoe jeuet Nabi geujak, teutap manyang Nabi sipaleuet. Geujak ngon ureueng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Geujak ngon ureueng tu'et, panyang Nabi sipaleuet. Itanyoe tajak ngon ureueng panyang, tu'et tanyoe. Tajak ngon ureueng tu'et, panyang tanyoe. Hana jeulaih tanyoe. Nyan Nabi. Alheuh nyan Nabi neupeugah, itanyoe ka na dua krek tuleueng, na tulang sumsum, na nyang bukan sumsum. Dua krek. Tapi Nabi sikrek. Maka jih keukuatan Nabi sabandeng dua. Nabi. Alheuh nyan Nabi lam jaroe Nabi na teubiet ie. Lam ceulah-ceulah jaroe na teubiet ie. Karena masa nyan ureueng grah sahabat. Neuhei Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe grah, kamoe haus. Hana ie, ya Rasulullah." Dudoe Nabi neucok cawan. Neupasoe jaroe Nabi dalam cawan, iteubiet ie. Seb ijép masa nyan leubeh 500 droe. Ie lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na iteubiet ié meunyoe na beucok. Tacok iteubiet masén taduek ngon ureueng. Hana. Hah? Ka jeuet Nabi Muhammad mulia that. Alèh jaroe Nabi, nyoe tari nyang laén. Jaroe Nabi mandum tari-tari di jaroe. Lembut Nabi. Keringat Nabi wangi. Watèe Nabi neuéh, watèe berkeringat Nabi, sahabat neucok. Meuseu tanyoe kheun glah geutheun. Geutheun ié reuôh Nabi untuk cok tabaruk. Wangi reuôh Nabi. Wangi. Mangka gohlom na peurumoh tanyoe teudaéh jak theun glah jak cok reuôh nyan. Malaikat bèk manoe-manoe. Bèk meutu'oh that. Lagèe bèk meutu'oh mè geudah. Nyang na jikheun geutanyoe. Tapi Nabi, keringat Nabi. Maka jadi Nabi watèe geuwudu, sép ié saboh satu mut. Dit satu mut. Wudu Nabi cukup. Bahkan, karena wajah Nabi mulia, lembut. Kaya meunyoe ié dit darah nyang lagak, hana le abéh ié. Meunan, seucontoh. Sedangkan Nabi geuwudu kok bisa ié dit kok bisa cukup. Pertama mukjizat. Yang kedua, tuboh Nabi leubeh lembut mulia. Maka ié dit cepat sép. Ma meunyoe ié dit, lagèe meunyoe darah aspal, pane sép. Man tanyoe ka lagèe aspal hi teuh. Ang jah sép ié dit murah darah muka. Makanya Nabi Muhammad leubeh mulia. Hanya Nabi hana nguap, hana seumeungup Nabi hana nguap. Tanyoe, oh hana bebe guda Nil di dah. Watèe nguap peue tabaca? Kon astaghfirullah, astaghfirullah nyan meunyoe desya. Nguap hana desya, adak nguap. Us, a'udzubillah minasyaitonir rajim. Uh, a'udzubillah minasyaitonir rajim. Uh, a'udzubillah minasyaitonir rajim. Ya, adak nguap baca a'udzubillah. Dan lakoe sampai a'udzubillah ka lhèe geuh beuet dah. Geupike lakoe baca a'udzubillah beuna beuet. Nyan geutuek bak rueng, hai lakoe bangai. Kheun ju bangai nyan bèk woe breueh lé rumoh. Hai lakoe meutuwah boh até jantong lôn, baca a'udzubillah kon meucéh bak tabeuet Quran, tapi watèe nguap geuyue baca a'udzubillah, pakon kareuna watèe tahah Iblih jitamong u dalam. Maka watèe takheun a'udzubillah teubiet lom, nyang keujeuet bèk neukheun-kheun, keujeuet muka-muka teuh Iblih teuh. Neukheun a'udzubillah teuh nguap. Na lom baca a'udzubillah watèe suasée. Watèe suasée rhung ranggong baca a'udzubillah. Karena suasée, inoe na asèe gampông nyoe, Mak? Hana saboh-saboh. Asèe lé bui. Asèe lé bui. Bajèe lé bui. Mang bui pat. Hai bui lam glé tu. Ah, berarti asèe lé bui, mè u glé, bèk bla-bla lam gampông. Mam nyoe asèe lé bui maén, yub moh, ya di rumoh soe. Mam soe. Bèk na asèe. Makanya watèe su asèe ranggong-ranggong baca a'udzubillah. Pakon? Karena asèe deuh kalon Iblih. Asèe su asèe nyan deuh Iblih berarti nyan. Makanya tanyoe kheun a'udzubillah, lakèe lindong Allah. Berarti teungku asèe deuh kalon Iblih. Nyoe. Meusulông pun na Iblih jeuet, jeuet. Meurumpok ngon asèe lakèe mata jih. Nah, baca a'udzubillah. Nyang boleh peugah Nabi hana pernah nguap. Alian Nabi watèe lahé, watèe lahé Nabi tersungkur sujud, geutangah u langèt ummati. Alian ke yang selanjutnya watèe lahé Nabi ka lheueh meukhitan, hana lagi khatan, Nabi ka lheueh meukhitan. Mukjizat. Alian yang ke selanjutnya watèe lahé Nabi Ka'bah dimeusu. Ka'bah, peuet boh sudu Ka'bah dimeusu. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Peuet boh sudu Ka'bah dimeusu beungalai. Makanya tanyoe watèe uroe Maulud geumeudiki. Keujeuet ngon tanyoe kan. Na meuseulaweuet watèe uroe Maulud. Alhamdulillah, dari muka buri na. Sallallahu ala Muhammad. Lakoe sampai koi tik aneuk kaboh. Sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keurupuk mulia mek tinggai. Sallallahu ala Muhammad. Ha, peurumoh seulaweuet lakoe beuhaba. Dan tujan seulaweuet uroe Maulud. Cok tukok, culok sikin bak ujong tukok. Ah, ya cok. Ya Nabi, salam alaika. Acok ureueng bak babah seulaweuet tu dalam bogom. Ya. Nyang pang ngon tukok nyan teuseubut. Bèk bak ayat nyan pih. Ha? Asai kon pageue jeuneuk rôb. Asai kon ada droe ada gob. Asai kon ié leuhôb. Asai kon ada droe ada gob. Bèk nyang buet-buet. Nyoe lapan lagèe idin. Ék cupa Nabi pucok ôn beuh meupadub boh yue beuh, gèt buet aju. Jot aju hana peue ka lagèe idin. Pokoknya banyak selawat. Makanya watèe peugöt dikir uroe Maulud kan, ya, undang dikir-dikir abang-abang nyang nyoe dikir, bèk gadôh lagu. Di awak meudikir, pi dikir siat lagu lé, dikir siat lagu lé. Baca lé dikir siat, duek lé, jép lé, u, lagu lé lom. Riyeuk ka bicara. Lagèe lé riyeuk, baroesa kali deungoe ho plueng tu. Padahai meunyoe dan baca manakib-manakib Nabi uroe Maulud nyan abéh watèe, han sép watèe paléng peugah. Bèk gadôh ngon lagu. Dan di ureueng undang-undang, ureueng meudikir pih lagèe ureueng manyak beuet malam puasa, nyang poh 12 watèe pun na jeulaih beuet lom kan. Ju ulèe mi lam limbot jeulaih. Inna aina qad arsalna. Kaum mak nyang gohlom neubeudoh sawoe ka jeuet beudoh jeueng ka po peuet. Inna kai beuet lom. Sikhan beuet sikhan pengumuman nampak lam kulah. Di uroe Maulud pih lagèe nyan, pakon han geubaca manakib Nabi lé. Meunyoe taneuk baca bak kitab Barzanji nyan, han sép, kiban peugah han sép watèe, leubeh tabaca. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul. Asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Khairu man wati'as sara al-musyafa'u fil wara man bihi hullat ura kullu abdin mudhnibi man bihi hullat ura kullu abdin mudhnibi. Assalatu ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Baca. Nyoe geuh tabaca uroe Maulud, malaikat deungon geutreun dari langèt geunaungan, tanyoe mandum mata boh gampông. Seunang. Nyoe kon pupu geupeugah donya. Padahai jih nyan peunteng dalam lagèe dak meudaduek dan meudike nyoe meulapan teucok ulèe-ulèe pih mangat. Nah, peue nyang peureulèe peugah, perbanyak salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ka jeuet makam seulaweuet tinggi duek makam. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana geuseumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana geupuasa. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana zakeuet. Tapi di saat Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, leubeh awai Allah seulaweuet keu Nabi, barô geuyue bak tanyoe. Nyang keunan iduek makam seulaweuet nyoe tinggi that-that iduek makam. Maka geunteuk, "Kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah." Nah, banyak-banyak salawat. Minimal seulaweuet siuroe simalam beuna 300 goe. Beuna. Meunyoe Rabi'ah Adawiyah cit 50.000 goe siuroe nyan. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe 15 goe. Lhèe suboh, lhèe luhô, lhèe asa, lhèe mugreb, lhèe isya. Mong kali lhèe, 15. Koh suboh hana jaga tinggai 12. Insya Allah nyoe woe mulai seulaweuet. Nah, baca tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Pubasah bibi, perbanyak salawat. Ya, makanya bak beungoh lahé Nabi Ka'bah dimusu, maka tanyoe watèe nyambot hari Maulud banyak berbaca zikir, baca salawat-salawat. Nah, alheuh nyan, watèe lahé Nabi mukjizat geubri lé Allah. Nyang keenam, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau hana air susu. Geupeugah inan ahaduha, entah wie entah uneun, wallahu a'lam. Pokoknya salah saboh payudara beliau hana susu. Watèe neupeumom Rasulullah, tumbuh balik mukjizat. Alheuh nyan nyang ketujoh, watèe lahé Nabi, sigohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék treun u langèt jak lom rahasia malaikat. Sigohlom lahé Nabi, ék-ék Iblih u langèt jak lom-lom rahasia malaikat. Beungoh Senin 12 Rabiul Awal, Iblih han leupah lé. Ipok-pok na langèt han leupah lé. Sampai itreun syaitan ngon jin jak lapor bak Iblih. Bos Iblih, beuh, han leupah lé u langèt. Pakon? Hana ureueng kon. Ureueng kon na taék tumboh yub, nyoe tumpok yub lam mupok. Peue jeuet? Nyang keu nyoe hana peusabab. Kheun Iblih, jin syaitan sikeulileng siat. Sikeulileng siat mandum bansaboh nyan cikalon peue sabab han leupah lé u langèt. Bak iwet rupanya di nanggroe Makkah. Meucahaya u langèt iwoe ju. Iblih, bos, hana lé dayah. Pakon? Di Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Di Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Ka lahé sidroe manusia. Hana lé dayah. Nyang keu beungoh nyan jimo Iblih, jiklik Iblih ubé dayah. Keujeuet nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Laén lat batat kaya batèe mandum. Keujeuet meunyoe na ureueng teutalakèe péng 50 keumulot geuklik, hana payah tanyong soe. Asai ka tamong mulod-mulod ka meuriweuh, bèk that teumanyong, asai ka meusoe ka jeuet. Nyang na weueh beungoh lahé Nabi soe? Nyang na klik watèe lahé Nabi soe? Cuma Iblih tok. Nyang laén lat batat kaya batèe mandum. Hai dum batèe, batèe hana babah, batèe hana jaroe, batèe hana gaki, batèe hana ulèe, tapi berbunyi di musu beungoh lahé Nabi nyan ban seunang lahé Nabi. Keujeuet meunyoe ureueng hana seunang watèe lahé Nabi, nyan hana jeuet keu ureueng. Pakon gohlom geugeuduri geuh nyan dari pane. Keujeuet meunyoe taneuk atoe asal, barô geukira tanyoe jeuet keu ureueng, payah tameurunoe ilèe teuntang ilmu-ilmu kiban. Nyang keujeuet bak kitab Masail geutuléh awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama beutanduri Allah. Keujeuet nyan terurut sampai-sampai ka tanduri pane jeuet. Nyoe dari pane geupeujeuet, daripada Nabi Adam, Nabi Adam dari pane, dari tanoh, tanoh dari pane, dari ie, ie dari pane, dari angén, angén dari pane, dari apui, apui dari pane, daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet mandum asal keujadian Allah peujeuet bak Nur Muhammad, bak Nur Muhammad. Nyang keujeuet mukjizat lahé Nabi. Makanya tapeurayeuk lah lagèe nyoe luar biasa. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe singoh Allah kumpul balik bersama Habibina dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mantong ayah mak teungku mandum penyampaian nibak malam nyoe. Kadang na salah, silap, teupeh até dalam penyampaian, na huköm tinggai leubeh, taperbaiki sama-sama. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya, ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang caci maki kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyang beujroh, neubi suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, neupeuamphon desya mukminin wal mukminat, wal muslimin wal muslimat. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neuyue meuseulaweuet bak malaikat Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neuyue meuseulaweuet bak hamba-hamba Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Ya Allah, bala nyang ka neubi neupina, ya Allah. Bala nyang gohlom neubi bék neubi lé, ya Allah. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keu mandum mukmin mukminat, ya Allah, muslimin dan muslimah, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. ادفع عنا وارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والزنا والطاعون والظلم والسحر والفتنة والعجب والطمع والرياء والتكبر والحسد والربا والجناية والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا ومكاننا وأهلنا وأهل بيتنا ومن قريتنا ومن بلداتنا آتشي خاصة ومن بلد إندونيسيا خاصة ومن بلد فلسطين خاصة ومن بلد روهينجا خاصة ومن جميع بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. Leubeh kurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.